Mina olen Kari Käsper, Eesti Inimõiguste Keskuse juhataja. Näeme autoriõiguse direktiivis ohukohti, sest sellega seatakse sisse eeltsensuur, mida peavad teostama suured tehnoloogiaettevõtted. Nii ei saa igaüks netis enam ennast vabalt väljendada, vaid enne kontrollitakse, kas äkki ei ole mõnda autoriõigusega kaitstud teost selle väljenduse osa. Selline totaalkontroll ei ole kuidagi mõistlik. Õigus intellektuaalsel omandil on muidugi ka inimõigus ja seda tuleb samuti kaitsta. Aga selle kaitsmine viisil, mis vaba ja avatud interneti ebaproportsionaalselt piirab, ei ole õige. Leiame, et senine süsteem, kus intellektuaalse omandi omanik rikkumisest teada annab, on piisav, et kaitsta muusika- ja filmitööstuse ärihuve ning autorite õigusi. Igal juhul peaks netist eemaldamise või üleslaadimise blokeerimise puhul seda sõltumatu mehhanismi kaudu saama kiirelt ja lihtsalt vaidlustada. Inimõiguste üle otsustamist ei saa anda ainult suurkorporatsioonide kätte, sest need võivad seada ärihuvid inimõigustest ettepoole ning eksida pigem inimõiguste kahjuks. Seega kutsume kõiki üles avaldama meelt, kui leiate nagu meie, et autoriõiguse direktiiv on tasakaalust väljas. Tulete poliitikutele meelde, et inimõigused on olulised ja palu neil hääletada sellisel kujul direktiivi vastu.